Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Felis anochi pueblo di Kòrsou. Bon bini na nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe ami, Gilbert Pik Pisas, parlamentario pa Partido Movimiento Futuro Kòrsou lo trese puntonan sumamente interesante i importante pa tene abo sigur Bon na altura kiko ta pasando den nos pais i pa asina ei nos ban traha riba un mihó Kòrsou ta posibel. Awe pa motibonan tiki tékniko mi no tin mi kantikanan di entrada pero próksimamente si lo mi tin un. Pero ora mi ta pasa mesora pa e parti di kon ta yega di haña informashon di nos i tambe bosan tambe por komuniká ku nos. Un di nan ta e celular cu ta sinku diesocho binticuater sinkuenta i ocho, 5 18 24 58. E BB pin di MFK ta dos seis sinku FB diesshete P. Ta ripiti binti dos seis sinku FB diesshete P. Email adres info at mfk punt an. Por sigui nos live. Bo sirbidó awe, manera mi a bisa ku mi t'ei, ta sirbi nos live via di ustream dot tv slash channel slash Schotte Gerrit. E Twitter account ta at Gerrit Schotte. Facebook, bo sa, tur hende ta subi Facebook, bo ta bai facebook dot com Schotte Gerrit. Òf bo ta bai Facebook di MFK, facebook dot com Movementu Futuro Kòrsou, Instagram, e nan bo ta bai at Gerrit Schotte. E programa ta wòrdu di upload i e programa semper lo ta riba www.youtube dot com anto bo ta tik Gerrit Schotte anto e programa lo ta online online e dia despues den oranan di merdia pa ripitishon digital. Shownan manera e tópiko mes ta bisa, Un mihó Kòrsou ta posibel. Nos mester por ban traha riba dje, pero semper mester tin sigur e temanan pa bo ta bon na altura kiko esnan ku tin na mando awor aki ta hasiendo ku nos pais. Bo mes por a nota kaba. Tur kaminda ku bo bira, tur kaminda ku bo lora, tur hende ta pidi ki dia gobièrnu ki ta bai kas. Personan, Movemento Futuro Kòrsou no ta aki pa manda niun gobièrnu kas. Nos ta trese nos puntonan si al kaso i pa mi bisa bosan, e gobièrnu aki su fundeshi ta traha riba mèst. Bosan sa ki ta mèst? E pshushinan di bestianan nan ta usa pa fortalesé mata. E mester ei anto ora ku bo pone kuminsá laga e para un tempu basta, e ta kuminsá hole put put. Kiba ta hopi put put tin pa sali awe. Por laga mi kuminsá na manda palabranan di sosten na mi ekipo ku ta hungando awor aki final kontra Pichingolo den softball ku ta Soto. Ekipo di Soto hopi hopi forsa ya pasa nos no a logra por e aña aki sigur nos ta bai p'e. Awe mi por ta presente trempan pero siguiente wega si mi t'ei sigur pa mi duna bosan e sosten. Tambe di kosnan positivo ku a pasa awe nos beisbolistanan profesional a haña un rekorido huntu ku nan tata nos lider Di partido Movimiento Futuro Kòrsou Gerrit Schotte na Sambil tabata masha masha dushi i ameno mes sigur nan a pasa sigur mi a komprondé su mi no por ta tei pa otro kompromiso pero mi a komprondé nan a pasa hopi dushi huntu ku nan tata. Bo sa sa ki ta prèt? Dia ku nos ta tin, Kòrsou ta tin homenahe pa Coco Valentin, nos Minister President a bai purba imitá nos Minister President. Boso ta kòrda ken? E ruman di Ban Ki-moon no. E ruman di Ban Ki-moon ku nos tin na Kòrsou? Ban Ki-moon ta e presidente di Korea. To akinan nos tin su ruman. Korea no, Nort Korea. El a bai pa trata di evitá nos lider dor di menshoná e nòmber di e beisbolistanan profeshonal ku ta tei. Na mitá kaminda mester a stòp shownan, pasobra e no ta kòrda nan nòmber. E ta kana broma huntu ku nan, pero e no sa nan nòmber. Ta un tristesa total e koi. Pero ègt awe sigur pa nos bai bèk, ta hopi hopi kontentu sigur. Ku nan ta mira sigur den nos lider politica, nos lider politico, señor Gerrit Schotte, como nan tata. El a compaña nan den tur evento sigur, anto e lo sigui compaña nan sigur ketu bai, aunke ku hopi hende ta yalurs, nan sa hasi chatchinan riba Facebook bisando ku si e ta bandi bo san, e ta daña bo san, yen kos, pero nan a keda kere den dje, dom ta kere sigur Ku e no ta laga bosnan nunka na kaya. Bia bosan a permití bosan, mi ta bai hasi mi huiswerk un tiki mas mihó pa lokual ta trata Cadivi, e kompania venezolano ku ta atendé ku sèn ku tin ku bai den eksterior. Anto mi a hasi mi huiswerk un tiki mas mihó, e ta mende esei tambe nos tin papia riba dje un dis. Nos lo papia tambe e desaster ku Partido Pais ta kousando nos pais un desaster tanto riba tereno ekonómiko ku riba tereno di seguridat sigur. Nos ke papia tambe di biahenan ku nan ta hasiendo, nos nos ta papia tambe den kaso aki di pastechinan ku nan ta reglando i nos ta papia tambe tokante kaida di gobièrnu. Si bo piensa ta hasi pregunta ei, dikon gobièrnu no a kai ainda? Mi ta splika boso di sikier esei. Por laga nos banda Cadivi, Cadivi manera mi a splika boso tabata e ta e kompania ku ta atendé ku tur divisas ku tin ku sali for di e pais. Anto, mi a splika boso ku ta tin un lista basta largu i amplio di miliones di dòler ku e kompania ki debe aerolineanan. Miyones. Anto bo wak e sifranan aki na bula milyard. Ke men ta sifranan deskomunal. Anto ora bo wak e sifranan bo ta mira tambe kon Dutch Antilles Express ta e pais ku e kompania ku Alex Rosaria na kabes ku su Fuco Management a laga sera. Tabata tin, nan tabata debe dieskuater mion ku nan pag'é nunka. Pero kiko ta bira importante ta nos ban kuminsá komprondé algu masha masha importante. Na momento ku nan ta sinta wak skòta henter dia, nan ta lubidá di wak e pais. Mi ta menshoná algun kompania ku Venezuela debe. Una ta American Airlines, 500, skucha bon, 525 miyon dòler. Copa, ku ta bulando riba nos pais tambe, toevallig mi ta tin honor di a bula den dje siman pasá, nan debe 369 miyon florin. Mi ta sigui bai riba e otronan, si nos tin hopi kos di papia, mi ta menshoná un dos mas so. E kompania ku antes tabata Air France, 178 miyon. Awor ta bin Insel Air International, Curaçao, 49 miyon, kasi 50 miyon florin ta divi debe Venezuela segun e lista aki, e lastu update ku ta tin ku ta 22 di òktober 2016, 49 miyon dòler, sorry, dòler nan debe, ki ta kasi shen miyon florin. Awor kiko e peliger ta? Kiko bo ta hasi komo kompania? Bo ta sigui bula, tira mas debe o ta stòp? Awor ora bo stòp, e ekonomia ku ta bo so ta sostené, ta bo so a sobra pa keda trese turistanan for di Venezuela Kòrsou. Awor, pa bo por yega na e sèn ei, bo mester di gobièrnu. Pasobra bia pasá kaba di di DAA, bo sa mester kòrda nan ninga di bai. Nan ninga di bai, bo sa ta kòrda? Seka ken a bin? Seka mi lider politico? Na momento cu nan a bin seka e lider politico, Gerrit Schotte, el a bay purba pue tabata un tiki laat. So ya caba nan a pone tur restriccion anto e compania keda perdi di su cen. Awor si nos sigui cu e mesun trend aki, Inselair tambe ta pasa mesun cos. Anto na momento cu Inselair pasa den e cos ey, e mesun cos ey, ke bo ta haya? Cu mas cupo di trabou tin chance di bay perdi. Anto e gobierno aki no ta mirando esey. Su gobierno aki e fuku management. Tur cos cu Alex Rosario di Partido Pais mishi cune ta cera. E hap di su boca menciona nomber di e compania so e ta cere. Ta bisa mi tin miedu pa e no menciona nomber di Inselair so e ta cere. Pueblo oyente e ta cere. Awor nos tin Inselair. Awor ban wak kico e gobierno aki ta haci. Bo sa no nan ta planeando un biahe awor aki? Minister di Economia y Minister di Finanzas. Su promer Minister di Finanzas so ta bay. Ora mi ta kere e Minister di Economia a tene stoepreis, e tambe ta bay. Nan ta bay pais Bali. Bali ta keda ni Indonesia na aya. Ta un vuelo di 24 ora sigur pa bo yega einan. Ta e otro banda di mundu. Na lugá di nan drenta avion bai Venezuela pa kuminsá lòbi delantá pa Kòrsou haña su plaka, den kaso ku Israel haña su sèn pa e por sigui drai pasobra dice ki e no ta sobra sèn ku e por drai kuné. Esei mi ke boso komo na e lugá di nan drenta avion pa bai einan pa lòs e sèn, nan ta bai keiru na Bali, nan ta bai keiru na Portugal. Sabe ke diferente pais kaba ta biaha so e e gobierno aki ta a biaha e ministernan aki nan a bai djelewe ku cinco biaha pareu lubida ku mester tin quorum ke men nada otro nan ta wak 30 pa 30 avion 30 avion bai keru 30 avion bai keru anto e pais si no aki ta bezig ta sink. E pais di noki ta bezig ta sink sin awa kai. So nan ta bezig ta sink e. Poko manera ke men, kiko nan ta hasiendo? Drenta avion bai Keru, bai biahenan eksotiko, hinka nan medewerkernan tambe den maleta, so nan no por biaha sin dje. So nan ta muri, so nan mester mester di medewerkernan seka. Biahenan eksotiko ta kosta nan un dineral, anto pa nan por drenta avion bai Venezuela pa lobby pa Inselair por haña sus plaka, nan no ta bai. Oyente, t'esei ta gobièrnu ku nos tin. Ta p'esei gobièrnu aki bo ta duna mas ehèmpel dis. E ta un desaster p'e pais aki, un desaster total. Anto, mi no maki bis'é, bo mi a bisa bo sanse, ma mi ta politico sincero, tin bia nos mester papia como nan ta ta. Ta bon, no, asina aki, nada ta pasa por nada. Pasobra ta bon cu bo sa realisa y hopi mas ta realisando, vooral esnan cu a sostene partido pais, cu e partido ta un desaster. E partido ei ta perdiendo tur credibilidad pasobra nan comfort cu ta nan tene intelectual, screening ta para haltu, integridad ta para haltu, anto nan ta un set, mi bisa nan ta porco, nan ta un set e chikia di porco, un set. Anto e intelectualnan of enan cu a sostene nan ta mirando cu nan a resulta un desaster. Pasobra otro banda ta haci cos robes, nan ta tapa wowo. Una bes cu nan kita e wowo pa wak, unico hende cu nan ta mira den dje ta Gerschot. Anto e locual cu ta pasando cu nan sa, manera un por ehempel, e nombramentu na Cas di Corsou di señor Manfelin Wit. Awoki e presion di nan intelectualnan tras di cortina cu a bisa nan, hey, boso a bala cu e pasa, awor nan a cuminsa gaña puntra. Por e puntra no di nan ta caba na nada. E Jean Klopa, fuya di mas banco, sali zunda, no, kico ta pasa? No, tayer social Santa Marta, minister ta duna cuenta di razon, oye papa responde. Oye di no, e caso ta den corte. Ta bisa ke a papia di dje? A bai bo sa papia di un ratu. Ki bo ta papia? Bo sa ke bai nos bin bek. Anto kiko ta trese seka tambe e venezolano ku ta bin Kòrsou pasobra na momento ku nan ta bin akinan e kompanianan di Kòrsou ku nan usa nan credit card of. Algu tin ku bai Venezuela pa haña nan sèn. Esei tambe ta un pregunta, nan ta haña nan sèn? Ta pasobra ta importante pa e gobièrnu aki sinta riba e pais aki, atendé ku nan aki. Nan ta atendiendo at all, shownan, at all. Anto mi por duna bo mas ehèmpel di kon partido pais, pa no keda na nos dushi pais, nos pais si ta dushi, ku dushi hende riba dje, permití mi dal un boka di awa. Oyente, esei mi a siña aserka Omar Alifran. Dal bo glas di awa. Santa para e programa ei, e programa ei tur dia ta skòt tabata esun den dje. Awor ku no n'e mes ta, ku e asiento bai kuné. Por ya, kosnan di bida. Anto ke ta bai mi ta keda gosa so, mi lider ta keda still standing, still strong. Te lidernan ei nos pais mester. Lidernan di un palabra, un direkshon. Esaki nan ta diferente direkshon, esaki ta sinta aki. E direkshon ku ta kumbiní nan, anto e direkshon di esnan tras di kòrtina ku e joystick. Bo sa kiko ta joystick? Antes nan e boton a spèl, bo ta keda move, awor e joystick. Anto tin un di un di e monsternan den nan, esei ta atendé, e ta visepresidente di par, partido par, anto awor aki e ta doño, òf sòri, e ta esun ku tin e joystick na nòmber di tur e sobranan riba partido pais. N ta gusta bo sa oyente Alex bo sa e patrón anochi e patrón anochi so e ta kere lo sa cansa di joystick so nan mira esei caba si bo sigui bo ta sigui ordu nos ta pone un lider politico nobo bo sa ken lider politico nobo ta señor Steven Martina mi di so sa nada aina warda ko pasa prome esei pasa mis so nan manera bo tin bisa bo sa simbolo di desaster wak nos economia nan ta haci como si fuera economia ta bon. 2000 hende a pèrdè trabou kaba. 2000 hende a pèrdè trabou na Kòrsou, hopi mas ta pèrdiendo. E desaster di siguridat. Tur tur kompania na Kòrsou ta birando víktima di un òf otro kriminalidat. Ladronisia, atrako, doñonan di pakusnan, tur ta birando víktima. Anto na partido País no ta kaba awe mi si ta papia di otro partidonan. Pasobra bo sa, bo sa mes sa, manera mi a bisa, en los próximos años no ba suceder absolutamente nada. No ba. Bo ta comprende? Sí. Bo sa ta comprende ke men nada, nada no ta bay sucede. Anto awor, kiko nan a kumsa hasi? Kòrda bon, bo ta papia di pais so, no partido pais. Pastechi na UTS. Pastechi di pistol. Awoki nan ta pensa ku un bòm. Bosan a kuminsá skucha ku nan ta bisando ku dòk ta bayendo malu? Bosan ta kòrda dia nos ta den gobièrnu kuantu esfuerso Hakim a kuminsá hasi i a kaba dòk a break even? Den un aña di tempu ku nos ta afó, den un aña di tempu ku nos afó, tòg ta bayendo malu. Bo sa bo makiná bo sa? Pasobra nan ta kreando senario ei, ya kaba nan ta biniendo ku hende djafó pa bin manehá, anto aki pastechi ta bin. Aki dos minuut nan ta bisa Damen a tuma dòk over. Pastechi atrobe. Nan tin pastechi kaba di e leinan ku nos a pasa di offshore ku ta drenta na vigor na 2019. Wèl, a pasa un lei na 2013 aki ku ta drenta na vigor na 2019. Anto tin un bon mas, shonnan. Un pastechi mas. Pastechi di auto pa polis. Keda pendiente, esei ta binti di mas esei. Mi ta kaba di tuma informashonnan bon. Pastechi di auto pa polis. Anto kòrda bo ta un partido mi ta papia di dje. Anto aki ratu ora mi bai papia di kon gobièrnu no por kai, mi ta papia di mas pastechi. Por no kita for di e sintonia, no kita for di radio. Yama mas hende bin tende. Pasobra ora mi ta papia así, no ta uit de duim gezogen. Mi ta papia kos manera e kos ta. Anto, nan ta papia tur kos techo. Bo sa sa ken ta sufriendo? Pueblo. Nan a permití 270 miyon den boost di ekonomia. Ke a pasa? Net, net nada no a pasa. Nan di no, e 126 miyon ta, esei ta pa hospital. Kaminda no tabata bèrdat. Dia ku señor. Ex-minister Steven Martina a anuncia 270 miyon hospital nan a bahe p'e presupuesto. Dikon nan a bahe? Pasobra nan di. Pueblo di Kòrsou no ta hinka niun debchi den hospital. Awor ki shornan? Sinta boso a warda. Warda o tin ku tempu ta tempu ta mihó maestro. Anto kòrda bo no sa pasiendo nada pa pasha gobièrnu bo. Nan so ku nan so pa sinta e fundeshi traha riba e mes kuma di bo sa haña ku a kuminsá oli bùpùt. So ora bo laga e mes paga bo ta laga e paga pa e proseso pa e mata ta mihó. Aba e mes ei a kuminsá oli bùpùt. Ta un desaster. Nan a laga paga kai ku e partido Pais Over. Pasobra par tabata nan ku ta bo ta maneha ku joystick. Anto awor aki ta pais ta wòrdu maneha ku joystick. Anto esei ta tur tur e kos. Pasobra bo sa komo ne? Ke men nan pastechi ta reglá simpel. Anto awor ki nan hinka un hende den UTS, so mi tabata bay papia riba dje, mi tin mas lat, pero una bes nos tin pastechi, tabata nos sigui na e pastechi. Nan hinka un hende den UTS ku ta bay gana boshi plaka, anto a anunsiá ku doshen trahadó ta bay kas. Un kos mi ta sigurá bosan, lokual ku. Gabinete Schotte, liderá pa mi lider, Gerrit Schotte, a sòru p'e sigur riba e pais aki tabata pa hende no pèrdè trabou. Si un hende tabata pèrdè trabou, e kos tabata duel inmensamente. Awor ki tin dos hende ta pèrdè trabou. No neshan creo pa tape sali bisa ku hey, no hendenan no por bai kas. Pasobra nos tur sa no e problema di sintá. E problema di sintá na e direktor. E kompania ta gana masha plaka na Kòrsou, e ta pèrdè plaka afó, anto dia ku a pensa pa pone un kantu, hey, bo por pone un kantu, so ta mi amigu personal e ta, gobièrnu ta kai. E fuño mes banko ei. Esei ta ejempel ku no, por pone un kantu si gobièrnu ta kai, te pone na bo. Awor 200 hende ta bai, ke bo ta tene bo amigu na trabou te awe? Pa 200 bai kas. Ta ki sorto di maneho esei ta? Ta maneho di desaster. Ta pasobra bisa usa partido pais riba su mes ta un desaster. Anto nan ta sigui krea desaster ku e maneho di fuku ku nan tin aki. Ta hopi tristu e situashon ki ta. Shownan, oyentenan. Hopi kos mas di papia ta p'esei mi ke bai tiki mas lié. Un saludos pa miembronan di CTB ku Chata. Pasobra nan nan si a distansiá nan mes pa e maneho di desaster. Nan, para bon shonnan, loke mi ta konta aki, mi ta kita pa e partido pais. Mi ta komprondé e partido ku ta hunga nèchi ei, ku ta hunga ròl di bon samaritano, ku sa mata un muskita, ku ta mata un sangura. Tur esenan ta ken nan ta en realidat. Ta un sèt grupo hanshá pa poder manehá dor di joystick ku David Dick tin. Ami ta pensa nòmber. David Dick tin joystick, te ta manehá na tur kòwòk. Dice ki tur kos ta sali na ta. Bo ban bèk na CTB ku chat. Boso ta kòrda kiko a pasa? Pasobra nos ta papiando bo nos yega na un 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 mihó Kòrsou ta posibel, to? Por ora tin e tiponan aki den partidonan ku ta den gobièrnu pa dirigí nos pais, nan sigui nos ta sink. Bosan ta kòrda kon nan a laga kura Hulanda sera? Kaminda mester ta tin un miyon di Stichting Economische Ontwikkeling, e minister a ninga di laga nan firma, preshon politico no a firma, a laga casi 300 y pico hende bay cas directamente y tur esnan liga e companianan cu ta duna servicio na e e hotel ey tur a perde nan placa pa motibo di un capricho. Anto bo scucha e minister ey duna entrevista na 186 ora a puntr'e cu E gerencia di Kura Hulanda a acepte pa yudansa di no, no nece kan. So nan e minister ta gaña. Tanto mail a wordo manda door di señor Heine, mi ta menciona su nomber, so mas e investigacion, tanto mail a wordo manda, tanto yamada di telefon, e no a contesta niun. Minister Palm di partido Pais. E no a kontestá ni un. Enton el bin bisa ku no, enton no tabata na altura. Awor, ora ku el a sinti ku e ta den un chaki, kila bin bisa awor? Ku e poder ku a pone 500,000 florin riba kuenta di Kura Hulanda por nan a bloki'é. Ta bèrdat. E 500,000 florin tabata promé, e ta tin niks te maken ku e sèn despues di e ora ku e kompania bin pa tuma over. E sèn ei tabata pa sigurá e hendenan su salaris. Nan a hasi kos robes, esei ei nan a kohe den beslag. Pasobra boso a tene kuenta si e lugar ta bai ta pais, nan ta kohe esei den beslag tòg? P'esei nan a laga nan hasi. Partido Pais. Anto ora ku e kompania otro a bin, el a bisa ku sí, mi ke tuma nan, pa bosan tin sòru sí pa handle e lokual ta pasa den òktober 2013. Anto mi ta tuma over. Nan a zwijgen en alle talen. Nan a skonde, drenta bo e mesa, nan tabata alkansabel, anto bisa nue nan kontaktan. Awor ta p'esei mi ta gosa CTB, pasobra nan ta luchando i nan a logra firma un akuerdo di disponibilidat kaminda e kompania ei, mi no ta kòrda su nòmber, eso ta GHL, mi ta kòrda afkorting, mi tin mester gaña e apropiashon, so mi ta gosa papia papiamentu, pero no ta kòrd'é. Anto dado momento Nan si a logra pa cu e posibilidad cu e compania ey ta habri e hotel en bek comienzo di december. Awor splica mi, oyente, ki esfuerzo e minister sali no, mi ta contento cu nos a logra, nos kico bo ta afo, bo haci net en nada. Net net nada e minister no a haci. Mi ta contento. Bo haci nada. Dan dje pa CTB cu e miembronan cu ta den CTB anto. So mi sa tur e miembronan su nomber, pero e miembronan a traha duro. Un di esnan a comenta ta un señora Jeanette. E señora cu tabata na e hotel pa riba cu a bay Corolla. E señora a traha un trabou inmenso, mi a comende di e miembronan otro a bisa mi. Minister Palm abo haci net net nada. Unico co bo ta haciendo awor cu ta drecha bo maleta pa bo bay Bali hunto cu Minister Chadin cu ta incuende mas e maleta sin bo bia sin dje. Esey bo ta haciendo. Kiben no bisa cos cu no ta berdad. Anto bo ta tuma conseho so bo dia bo bay Japon nos a perde un oportunidad unico pa haci negoshi cu Japon. Pasobra einan bo sa bai ku un delegashon. Bo a bai bo so. Einan bo sa bai ku CTB, Chata, tur e e e e reisbureaunan. Einan bo sa mester hasi e mihó papel ku nos Coco Baletin a sòru di hasi pa nos pais. Anto bai awor dia ta tin homenahe pa Coco Baletin na Parlamento. Bo mira Alex Rosario. Nos no tabata na Kòrsou. Seis miembro di Parlamento no tabata na Kòrsou. Nos por asistí por MFK tabata bon representá, señor Amerigo Tudea bai i señora Jacinta Scope Constancia bai i di mes nan tata ta ku nan tur dia. Awe mes nan tata tabata unu ku nan, señor Skerrit Scott. Ke men nos ta biba ku deporte all the way. Puntra e e miembronan di Partido Pais kon yama e hongadónan ku ta hunga na exterior. Nan sa nan. Yama mi mi lider awor. Sinku diesdos, diesdos, shete, shete, puntra e nòmbernan. E sa tur ku ta hunga den Grandes Liga, e liga Triple A, Double A, tur. Na San Domingo, e sa tur. Se ta biba ku nan. Anto por dal e sabinan. E ta, e sa, anto bai. Por e ta gana ku pechi New York Yankees òf porque mei pasobra kon ku no hunga den Yankees. Esei nan no tin. Pasobra bo ta presente. Awor no bin bisa ki ratu ku no a tabata representá dor di señor. Franco. Bo por bisa cualkier rato, pasobra Franco ta voorzitter, e mester t'ey. Bosnan mester ta t'ey. Sea abo propa. Of ta pastechi bo saba regla otro caminda. Si si dame tin. Fernan, mi ta cla cu bo ta cla cu desastre di Partido Pais. So mi ta kere bosan tur ke tende locual bosan ke tende awe. Desastre mayor. Nos Minister di Husticia Señor Navarro ta un disaster. Sonan koffie hari e negocio no ta can cual bo cual bo no como ningún malo sino cu persona Nelson Navarro pe kisas sin ningún problema cune no como ningún malo cu Minister Navarro si. E funcion minister, e personahe minister Navarro si un disaster. Anto ta trata di prata cos goed, ta trata di papia cos bon. Awe meinta den programa Moro Bo Dia e di crimen organisa ta trece destabilidad den nos pais pa trece inseguridad pa gobierno cay. Ay shona, mi aki ma e kai pa stoel. No, no, ami ta bisa kai, ma e kai pa kama, so mi ta basa kama ainda. Shonan, ma e un dolor di barika no. Increibel, nunca mi bida mi a scucha un cos nei. Kende awor e lokual ku ta pasando kinan ku nan krea e desaster mayor den un aña pasobra dia ku nos ta tei gabinete Schotten ta hasi tur kos sifranan ta manera nan ta awoki. Pero for di dia boso a tuma ku akshonnan ku boso a traha ku hende ku asiento ta boso a mustra e pais aki ku boso no tin kunes kontan boso a forma gobièrnu ta papia di demokrasia. Un hende ta ku un asiento ku doshen voto bai kuné boso ta forma diesun kuné anto Bosan kier sa ku kriminalidat tin subi? Ta manera bosan ta hasi, nan tambe ta hasiendo. Bo ban bek. Ora ku bai analisá lokual ku e minister ki ta bisando, oyente, e ta bisando ku krimen organisá ta manda bai hasi tur kos pa gobièrnu kai. E gobièrnu ei ta formá riba mes kaba kinan. Shonnan, nos bisa manera ta, si nos supla duro so no ta bashi gobièrnu abou, por nos no tin niun klase interes pa bashi gobièrnu abou. Pueblo tin ku mira. Anto ora e pueblo mira e ta realisá ku nan ta sòru pa nan bai kas. Pero no keda ta MFK ta organisá nèt nada pa shi gobièrnu abou. E gobièrnu aki ta bai kas outomátikamente. Ke e groseanan ku tin di e pueblo di Kòrsou riba e gobièrnu aki, esaki si nunka mi mira, nunka mi sinti. Danki Jehová ta e gobièrnu aki. Nada no ta pasa por nada. E gobièrnu aki ta bisa ku Samuel ta. Kòrda mi, oyente, si mi lubidá, bo sa mi sa kon yega na nos, kòrda mi. Dis, mi ta konta bosan ku e gobièrnu ke kai kaba. Por kiko ta want'é? Si gobièrnu ke kai su tempu, so sèt di hende ku no por traha ku otro. Nan mi dal un poko di awa mas, oyente, un sekonde, our lovers. Our lovers. Un saludo pa famia van der Dijs ku nan awa ku bon sabor. Sí, e minister a sali akusá. Awor e oye tin un kuminsá bisa ta ken ta esun ku ta manda hende nanu. E tin bisa ta ken ta manda hende pa ke men ta hopi sin eskrúpulo nos pais mester a bira pa anda manda hende bai kometé krimen tur dia pa destabilisá pais pa manda gobièrnu kas. Un di e ekspreshonnan ridíkulo ku Minister Bolé hasi un dia mas. Boso ta guarda kual a hasi dia pasá? Fasten your seat belt. Awor esnan, den ki nos seat belt ta mará, no tin nos pais ta choka. Tin kriminalidat ku ta asotá nos pais. Awor di no, mi ta semper ta kemá e dia, mi ta kemá ku awor ku mi ta kla ku tin outo pa polis, ku ora di chanchuy di outo ta bin si keda pendientes. Asina mi bisa bo sambo. Chanchuy di outo. I'm sorry, outo ta bin, pistol ta bin, vest ta bin. E dia awor si ta kla pa bisa nan festa si bel. Awor ke mene esei. Anto nos kuerpo ta demotivá. Su motivashon ta te na suela. Otro desaster, reorganisashon di kuerpo polisial. Por nan mi keda na e ekspreshonnan ku el a bisa atraves di dia. Plak dos amo den prison ta prisonero na atresé. E kaso ta kasi kla, dice ki no sa sa ken hasié. A pasa manera un ocho luna nan. Wènèt su falta ku wènèt ku no tabata tei su falta tabata a tuma medida. Cual a yama medida? Medida di ordu contra dje, pasobra ta su falta cu no obstante cu no ta tey, ta su falta cu e defunto a mata su curpa na Bálabo, defunto Florentina, que en paz descanse. Caso Wills ta cla, nos sa ken ta e actornan intelectual, un dia sta cu enan, awor cu el a bolbe cambia di no, januario no bay, e di pa december nan ta cu enan, awor cu el a manda januario. A duna defunto pretu te cu cos aden. Anto i nada mis rumiende ban abou na trobe. Un famia ku ta duna, ku ta mantené nan kas por hasi negoshi limpi, bunita ku wak di polis lo di entregá nan kuminda tur dia ku nunka ta tin un reklamo, bo ta bin hasi un akusashon asina. Anto al final a sali ku e gai no ta tin, e defuntu no ta tin nèt nèt nada straño den su paden. Ma su pa duna peso no ta bin investig'é. E señor anciana cu cu nan a atraca y nan a casi ta cla nos ta altura ken un distance ta cu enan. For di ora e minister ke habri su boca duna expresionnan el a mara bo. Caso Wills lo ta cla berdad si. Ama bisa mi ta sincero. Ministerio Publico tin curashi. Caso Wills si ta cla. E tin curashi ta cla. Pero mi no sa ku e gobièrnu ta keda wanta si nan tin e kurashi. Por ta te sete problemanan, eh. Por ta no. Ke menshonan ta un desaster. Analisá bon, un desaster, sorry, disaster. Partido Pais ta un disaster. Ponte kla, awor nos ta bai e reorganisashon di kuerpo polisial. Den e reorganisashon aki, pasobra en bèrdat awor e minister di Sisa nèk awor ki el a kambia e ta e ta e ta Kouteloso ku su palabranan bo tòg i ta papia ku e loko. En bèrdat nos tin Rijkswet ku Partido par inka nos den dje tempu. Rijkswet ei bèrdat kaminda Hulanda a kue nos finansas i nos hustisia tene so te nan por tin poder riba un pais di kual nan a bisa ku no mester reorganisá e kuerpo anto di kual nan ta bèsti. Nan a traha un kos riba papel masha bunita, imple, ta kua nan, mi ta kòrda e nòmber hopi, implementatieplan, bla bla bla, no, inrichtingsplan, bla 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 bla. Nan a traha masha tempu, pero implementatie inrichtingsplan ei ku tin hasi bastante implementashon den kuerpo, sigur tur esnan ku a les'é tabata sa ku e manera ei No ta trese problema den kuerpo polisial. Bo ta mester wardanan importante, bo ta bai traha ku noodhulp, ku un ta traha Rechtshandhaven, ya nan bo sa ey henter e e e e e e lokual ku Hulanda tin ey, nan a kohe mi trahe pa Kòrsou. Tur kos ta hasi fout, asina nos ta hasi ku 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 enseñansa tambe, ku e klakkeloos over mi pone na Kòrsou, kiko nos tin awoki? Disaster! Por enseñansa ta mi materia, mi ta keda den mi materia. Aunke miembronan di fraccion di MFK por papia riba tur topico, contrario na tur esnan sobrá, tur e sobranan cu tin den Staten, niun por haci coy. Niun fraccion cu tin den Staten cu tin mas cu dos asiento no por haci locual nos miembronan di fraccion di MFK ta haci. Nos por papia riba Tur tópiko, bo kohe mi papia di finansa, mi ta papia di dje, bo papia di hustisia, mi ta papia di dje, enseñansa, labor, tur nos por papia. Anto nos a siña tur eseinan den ménos ku bintitres luna. Pero hopi no por, hopi por bon bak. Anto e implementashon ei, tur hende lag'é den lachi pasobra nan sa ku ta bira un desaster pa polis. Dikon? Pasobra polis tin for di aña 2000 un frustrashon enorme ku e organisashon ku ta tin. E reorganisacion su idea tabata bon dor di a habri mas warda. Pasobra polis mester ta cerca di e pueblo, polis no por ta leu. Ami por duna ehempel, dia mi ta traha na warda polis Soto nos tabata cinco polis cu dos chef. Nos cinco a sa di tene e warda e aya ei bou di control. Pasobra nos ta cerca di nan. Na momento cu nos haci un actividad, nos ta evita nan bin warda. Nos ta na, ora cu nos yega e wende ta pisca, cant'i awa, nos ta para esaki dje, puntra cu a bay cu piscamento. Rato rato nos ta tira dor di, pero nos ta nos ta cera un un band, nos ta cera un union total cu e bario di Soto, cu tabata cay Santa Cruz, yega te na San Juan. Sí, Santa Cruz den área flip aya banda nan ta kai tiki buchi. Ke men masha dushi mes. Nos a sea un band. Kiko nan hasi? Nan a tuma desishon ku e tin un señor warda ei, tin videka di si ku tin un slope, bo san pasa wak ei. Nosotro, wak pasa wak e warda polis ku tabata un presisidat, kaminda tabata drai nechi, nan a dal e sera. Nan a manda nos barba bek, sobrá nan a manda otro kaminda. Anto despues e minister ku a sinta e tempu ei, Tambe a bin ku e idea ku mester tin mas warda polis. Nan a habri Brievengat, nan a habri Bahoan, Sero Fortuna, a seka, nan a habri Tera Kora. Barionan tabata kontentu. Por kiko nos ta hasi fout den kuerpo? Tur kos ku ta drai bon òf un hende ku ta presta bon, nan ta sak'el mand'é un otro departamento. Anto nunka no ta bin un na su lugá. Ku tempu, Tera Kora a bira tiki. Ma un José Fortuna bira tiki, anto ku e konsekuensia ku e produkshon ta baha asina mes nan tabata hasi nan bèst tòg si. Úniko ku bo ta tin wasi ta sòru pa e personal ku ta parti den kuerpo analisá da no nan ta yena e wardanan ei. Awor aki riba Dalansera anto bisa polisnan nan ta kohe ocho ora den outo. Modo nan wanta kohe kinan ta Navy Seals? Den visita ta polis. Nan ta kohe ocho ora den auto ei pa tin visibilidat riba kaya. E ta bai. E no ta bai. Awor ta tin, minister di awor ta tin shete unidat, kuater unidat, awor el a bira shete. Ki problema ta hasi awor? bo ta haña ku tin shete bia 12 polis morto i kansá. So nan tin rust pa yoda den nan. Nan mester wak kon nan ta kome, kon nan ta break kome, no tin rust pa yoda den nan. Pa polis por funshoná pa bo bon, su mente mester ta sosegá. E mester un rust pa yoda den nan. E mester un ratu ku e ta sosegá pa e charge pa e bin bèk. Mesun kos mi ta mira boakanan, mi ta bisa es bia un ratu, mi ta mira boakanan den diferente lugá, banko, etcetera, etcetera. Ora bo puntra nan, nan ta paga ocho ora riba nan pia. So nan ora sali un pelea no, e bo e boaka para hopi rato su pia ku hai un so ta tumb'é. Bo mira diferensia na Giro si, ta propaganda mi ta hasi, pero bo mira Giro si nan tin un banki haltu ku e Security, lo bo wak, e nego ku ta sòru pa seguridat ta sinta riba dje, durante wak ta bati, asina mester ta. Mesun kos ku mucha muhernan den pakus. Nan tin keda para stèp stèp na papia, e kona bai fe moda. Ora ku un kliente bini, tin gana di kana bo pinche bo. Kon ta si kana? E bo wak ei, kon ta si move? Mi kon ku polis. Polis ta di train pa wanta hopi ko, bèrdat. Pero ora bo por laga un polis kore ocho ora tur dia sin rust, E ta kansa. Ora ku tin reakshoná, e ta reakshoná robes. E ta bira agresivo por ta lihé, por ta e ta bira usa su arma lihé pasobra mentalmente e ta kansá. Un polis mester tin respònde na risibí esei. Keho. Na momento ku bo yega awor na keho, pa bo duna un keho, e polis ta sa, no, nos no esun ku ta tuma keho, pasobra nos ta esun ku ta atendé ku noodhulp, bo tin ku bai warda di polis. X, no, bo manda e X no e nochi ta punda, so nan sa ya punda. Nan tabata punda tur dia, o ta otro banda tur dia, por minister manda sera nan dos anochi. Cu e polisnan me y nan djo sa a sera duri basa, o ta den dje, ta un berguensa. E, o ta den guardia polis ta un berguensa nacional. Nan ni ta real ni trail, partido pais, boso nan scucha mi si. Boso ta real ni trail, disaster boso ta. Por ban bek. Awor bo ta manda un hende 19 di anochi pa e duna keo den punda, un por ehempel. Cu ta si bay? Aparte cu di vehiculo. Ta bai di 12 wara será ta servisio. Anto biniendo bek e frustrashon ku kuerpo polisial tin. Mesun kos ku 2000 nan no a partisipá nos nada, nan a ehekut'é. Kon bin partisipá nos un dia duna un splikashon, tin pregunta, tin vragen, tin vragen, tal bai. Awor ki nan si bin ko? Awor mi ta keda straño, manera mi a bisa caba, so ami ta un politico sincero, bon ta mi polis ta eens, pero personal no ta kiko straño ei. Tin algo cu no ta bon. Ta bisa mi kebe bon ta splica si. Splica. No mi bisa polis ta melu ziek, no mi bisa con ai no. Splica dicon bo ta di acuerdo y e personal mes ta frustra. Pasobra cambio ta trece resistencia. Berdad mester cambio. Pero cambio hopi bia haci fout. Tur bia nos ta bisa nan, Bin filtra ta nos, duna nos tambe chèns di duna nos aporte. E ta funshoná mihó. Nunka no esnan riba field no ta haña chèns di duna su aporte. Anto bo sa sa ki ta fout? Polítika a mete muchu ku kuerpo polisial. Ei nan la daña. E hefenan ta haña opdracht, nan tin vooruit. So si nan no vooruit, nan ta bai kas. Trouwens, minister ke manda sinku hende kas, por e por manda OM kas. En ke manda su mes kas por sinku polis e dia ta bai skòs. Mi ta sinta warda. Mi ta sinta warda minister Navarro bo skòs ene. Pasobra yo si ta bin un problema hopi serio den e pais aki pasobra esnan mes ku ta responsabel bo ta kita. Bo ta kita Skòs sinku hende ku pa bo a faya. E faya kuminsá na abo, so ami a atvertí bo. Ami. Ami a bisa bo no hinka e defunte bo, pasobra bo ta kohe peligro pa su mes i pa e bisindario. No hink'é bo. Anto ami a bisa bo tambe ku e warda ta afgekeurd. Tama di ses bia un rato, señor oyente. Ami a bisa bo ku e warda ta afgekeurd. Si bo no skucha, nada lo pasa manera ke ta bo ta responsabel. Niun hende mas. Pasobra bo a bisa no, leinan di konsenso ta pone ku un mishi ku ku Openbaar Ministerie. No ta bèrdat. Si bo ke si bo ke mishi ku Openbaar Ministerie si bo ta bai tene un overleg ku e tur e otro ministernan di hustisia, anto einan huntu nan por tuma desishon. Abo no por tuma e bo so, por nan huntu si. Pero tur hende ei ta abo faya. So bo di no, despues ku bo bai warda, bo a mira ku no a kaba, el ta kologá un porta, bo a bisa bo nan delantá tòg. Di mes mi por a, mi por bai konta kiko mi sa ku tin aden. Públikamente esei no ta mi style, ni ta étiko. Prefiero ku ami bisa bo algu ku mi a trae bou hopi aña, pasobra mi sa ku ta asina. Awor bo ke skòs tur hende. Anto Kuerpo Polisial esaki si ta bai mensahe pa bosan, pasobra e ta algu serio. Mi ta kere nos a kuminsá karesé di liderazgo den field. E kos ei ta bai ta desastroso pa bosan si no tin liderazgo pa sali bisa ku nò, nos no ta tuma esaki. Awor ke nan ta skòs e sinkuenta nan, si nos tum'é, nan ta skòs mas mañan. Dice ku nan ta keda ku kuerpo blo bashí, anto esnan mes ku ta hasi fout ta keda sinta. Esnan sigur ku kuerpo polisial ta konsiderá komo lider den field, sali tuma e batuta e over, pasobra no por permití nan keda man'é na e kas asina aki. E polisnan aki a traha Stevie nan ku a traha 30, 35 aña ehemplar, pasobra tin algu a pasa ku ta hopi grave si, por dor di negligensia di e minister, ta pone bosnan un kantu. Kiba esei nos a trata di kana nètjes, kana stret riba liña, minister di hustisia ta faya, ta swak bosnan. Ku ta pueblo ciudadano mi ke tende nan opinion. So nan a keda ketu, nan a bisa ku mester pone Wernet bek. E minister aki a tene Wernet na kantu, pasobra tin pasa pistol lié lié, so Wernet ta full kontra Glock. E ke tene, e ke pasa e reorganisashon aki, pasobra señor Wernet tabata full kontra e reorganisashon aki ku ta un desastre na skòls. Mester a tene kantu, señor Kadè Wilson sali bisa ku tin pone bek, el a mustra ku ta pone bek. Ke pasa? Nada pasa. En los próximos años no ba suceder absolutamente nada. Ba nos ban bek riba e frustracion cu cuerpo policial tin. Manera a bisa 2000 a bigo e organisacion di cual bo ta solicita anto bo ta haña e puesto sin scol. Bo ta esaki dende, bo ta bai un gesprek, anto despues bo ta bai skol. Bo lei nos a bira, despues nos a bai skol. Pero ki bo a haña kuné? Polisnan ku a keda semper fiel, semper ku tin binti, bintisinku dies jaar, a bai e gesprek tambe. A bai e gesprek, pero nan no a logra kai aden. Un ku a bin por ta ku tur esklabo tur hende no, so tur hende tin derechi, esei a nunka bira pa no kritika e koi. Un ku a bin ku su derechi a pasa ku por ta tin sinku dies ya, a bai el a hasié bon, el a bira of agent, inspekteur, whatever. Kiko bo ta kere ku esun ku no a logra? Ku a sens ku ta bin skol i opleiding, ku ta bini kambionan ku ta yud'é engrandesé su mes Te hasi karera den kuerpo polisial, ki por a gera pasa ku nan? Tur frustrashonnan. Enton nan tabata den kap, nan tabata, mayoria di nan tabata duna guia na e hóbennan ku bin. Si un hóben yega bien spit topa un polis ku a frustra debí na e manehonan ku gobièrnunan a implementá semper, ki por a keda pasa? E tambe ta frustra. E tambe ta cansa so e ke haci kopo esun cu ta hunto cune di mes e ta frustra caba e ke haci nada e ta bisa ay if you can't beat them enjoy them e ta join anto kico ta haña e hoy problema anto problema keda cana atraves di tempo di 2000 sigui bien ariba awor ki tin otro cambio. Anto e kambio aki, huntu ku e frustrashon promé ku nunka nan no a tackle, ku nan no a atendé, e ta bai ta funesto pa nos kuerpo polisial. Awor a bisa, duna kambio tempu ami ta strobando, pero mi sa e resultado si. I maske awor ke bo drecha, bo trese 300 auto, 7000 arma, 250,000 bulletproof vest, Esenan e no ta drecha pasobra e persona mester traha riba dje. No ta trahando riba e persona. E persona, den e caso aki ta polis. Nan tin polis ta di heru. Polis no ta di heru. Polis ta un ser humano mescos cu tur hende. Tin su dolornan. Anto meestal, pasobra polis, manera mi ta bisa semper, ta lanta hende tof. Por ta un fout. Pasobra ta base mi sa ku ta pelikula. Wanneer bo ta mira pelikula e soldanan di guera ta di Merka ta bai guera bin bek keda bon bon guera. En realidat ta otro. Enton esei ta nos kuerpo. Hopi bia e polisnan ta keda ku traumatisa pa kon nan ku a pasa nan. Por nan por papia esnan ta bisa no bo ta solda. Anto atrabes di aña e kuerpo keda un frustrashon. Anto awor ku ta bin ta implementa e kos, hasié. Polisnan, mi ta kohe di kaminda mas atras, polisnan ku ta di Bijbel, ku a sinta keda fiel na Bijbel, hasi su trabou, keriendo ku e posibilidat ta bin ku e ta haña e puesto ei, awor ku e sera Mahuma, a kohe esnan ku ta di Mahuma pone riba dje, anto e tin keda, e tin ku keda funshoná meskos. E no por funshoná meskos. Nunka su bida. Pasobra bo no a prepar'é tampoko. So su mira ta ku si bin un solisitut, e ta bai solisitá riba dje ku tin chèns ku e por haña e puesto ei. Awor ku esnan di Mahuma ku ta mas altu riba dje riba rango, pone na Bijbel. Anto bo kier pretendé ku bo tin un haña e mesun resultado. Bo no ta hañ'é. Bo ta hañ'é. Ta bis'é awor ki sigur nos frakshon ta pidi reunion riba diferente punto. Un sigur ta e rapòrt di difunto Florentina ku lo sali djabièrnè aki pa komand'é. E di dos ta implementashon kaótiko den nos kuerpo polisial. E di tres ta e pasamentu di minister a pa usa arma Glock sin un rapòrt di bis'é pasobra nan a konseh'é ku boka. E koleganan a konseh'é ku boka. Algun hende a bisa ku dje sit instrukteur etcetera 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 a bin konseh'é ku boka. El a tuma e desishon ei. Mi a bai referin bia pasá bo mi ta bole sigui e próximo aki un tiki mas mihó so mi tin mas informashon entre tanto. Awor un pregunta kardinal oyente. Permití mi dal un tiki awa lovers atrobe. Mi ta e bek. Hopi hende ta puntra dikon e gobièrnu aki no ta bai kas. E gobièrnu aki dikon nan ta keda sinta ainda? Dikon nan bai kas ainda? Ki dia nan bai pa kaba? Shownan, nos sa no mundu sèlfs ta kulpa. E gobièrnu aki no por bai kas. Bo sa dikon? Pastechi ku komishonnan no ta reglá. Pastechinan tur no kabe pas pa tur hende ta kontentu. A pasa un pai pastechi bo ta yega mas. Pastechi komishon mayor. Sint Elisabeth Hospital. Sorry, Hospital Nobo. Sint Elisa, Hospital Nobo ta pastechi komishon mayor. Mester santu nan no kaba pa pone prome piedra pa pastechi yega ma bo keda den kas? Nan ta kas. Pastechi komishon tok ku ta bira Damen nan por bay kas. Pastechi arma, pastechi auto, pastechi keshi, pastechi karni, te pastechi no a regla ainda. Nan no por bai. Nan ta keda sinta pareu e pastechi na e pasa pasobra nan e mira guera interno, guera tal, guera tal. Anto nan tin miedu tambe di sierto kos. Aparte di e pastechi komishon ai, nan tin miedu di señor Gerrit Schotten. E pober nan tin miedu di su sombra. Anto mas nan atak'é mas e krese. Wak kiko a pas'é laatste ku e aparato ku nan haña den su outo. E laatste duna nos debidamente, pero tòg e keda bai kombersá, sorry, den señora konvent. Kaminda bo ta haña tur e lidernan di frakshon ta bini huntu, kaminda bo ta papia riba gevoelig onderwerpen, kon mi kore papiamentu, temanan delikado, i den nan por yega na sierto desishonnan. Of haña mas informashon aserka. Bo sa kisa kinan di? No, nan ta eens, nan ke papia, nan ke tende. Laga ora haña un di e aparatonan den bosan kas, den bosan outo of den outo di bosan señora of ki bosan ta bai hasi. Shownan, awe ta tin algu riba Facebook, lamentablemente mi por kue. Shownan, mundo aki no ta drei, ta drei. Nan bisa para ta kome fruminga, ma le serio e si. Por na momento ku e para muri, fruminga ta kome bek. Drei mundo ta drei, awe ta di bo, ah no, awe ta di mi, mañana ta di bo. Nan di nan no ta interesa. A sali ku nan a spiona boy ku el aki na Boneiru. Nan a spiona Procureur General, ke men wak kon leu nan a bai, spioná Procureur General di Kòrsou. So un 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 kebra den un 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 komo ta yama koe? Un ta un den su. Den su privasidat total nan a hasi. Nan a spioná den meinan ántes. Nan a spioná tur hende den e pais aki ku tur hende nos no sabi ken ku no sali dilanti. Awor ku ta sali un hende ku ke sali dilanti pa bringa pa stòp e kòki, bo sa ke sostené. Enton mañan oye pasá bo, ki bo ta hasi? Bo ta pidi sosten? No, sigur ta sostené bo pasobra bo ta algu ku ta bai kontra di pais. Fe dia ku nos a pasa e lei Bob, ami ta un ku no a vota, so mi ta strike off. Ami a lanta bai fe mi stul. Mi no a vota, pasobra no por a garantisa mi ku ora ku pasa lei Bob ta bai tin control. Anto mas rason bia mas no ta tin control. Awor ki ta dal ta dal bai te ora bai dal. Anto ta haña informacion ilegal, anto si un otro manera ta trata di hacié legal pa condena hende. So mesun cos ta tirado cu ta bo wordo condena inocentemente. Ta bai men cuerpo pasa bo tambe. Vooral Funku management no sa yo. So e pastecho nan ta reglando aki, nan ta pega aparato. No, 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 na bo culpa me. So ta hopi pastecho bo ta bay regla. Aunke mi sa cu bo ta molestea cu e pastechonan, pero joystick no, bo ta wordo maneha. Maneha. Bo por bisa no. Con bo ta haci bisa no? Pa nan stop di paga e sede cu bo ta trahando ey? Pa nan stop di cumpra t-shirt pa bo? Bo a entrega un ley awoki. Pa cumpli cu e ley prome, bo a hiba bo cosnan a un registro civil? No. Bo ta dua software, Mister Perfect Man. Cu a manda cua? Mister Disaster Man. Fuku management, sea tu compania, bo sea bo mes bal. Ey, by the way, bo a tende bo a cuminsa cana den bar nan chio, pa gobierno ta cay? Bo a tende bo a cuminsa bini den pueblo liye ta kio? Anto, ban sigui dicon gobierno por cay. Un scenario masha masha importante. Esun cu trek e stekker, si ta un partido, para ta para den porta. Pasobra dicon? Esun cu tin e joystick di pais, cu ta David Dick, e mes tin joystick di para tambe. So e ta para cu joystick, e por dirigi tur dos. Kimen si un hende sali, pasobra den pais cero kin sali, por sa con. So partido par no por mantene su mes afo di eleccion of di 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 gobernacion. Dicon? Pasobra e pueblo nan muri caba. Nan a bai pa mata Scott. Pasobra ata e voorbeeld cu a duna ei. E voorbeeld cu a duna cu awe ta abo mañan ta ami. Nan a bai pa mata Scott, nan a mata nan mes. Nunca nan a imagina nan cu nan a plan foto así. Di ocho baranca nan a bira dos palo cu ta waya. Baranca na e sistema. Mi tin masha papia dor esi, ta mi hendenan por mi tin papia bèrdat si. Mi tin papia bèrdat oyente. Ta tin mas senario. Aparte mi a menciona Scotter, nan tin miedu su sombra. Nan tin miedu keme? Nan no por bai un eleccion. Pasobra e rechaso total cu tin den pueblo, e cos tabata devastador pa nan existencia. Pero mi ta bolbe bisa si, si Ministerio Publico tin curashi, no tin cu gobierno mañan. Si nan tin curashi. Por ta lag'e na nan, mi ta divulga nada, no bel mi tampoco puntra mi nada, so mi no sa nada. So mi tin e parti si ke ta bay di polis den mi, ke men no puntra mi at all. Lamentablemente mi ta yegando na final di e programa, mi ke tog para ket na algo mi a scucha awor na radio 89.7. Mi ta traicioná, mi a traicioná 99.7 si, pero mi ta gusta scucha programanan pa mi por opina. E idea ta cu meneer, lamentablemente mi a sinti un esey laat, pasobra mi a scucha mi amigo Patrick toca prome. Anto e ta bisa algo di democracia di asiento. E ta bisa cu awor aki un lider ta bisa ta propaganda pa no bay cu su asiento, pasobra e ke keda cu poder absoluto. E Scott Karen e ta papia na nomber di e lider politico di Partido Clave. No por ta su nomber, no sa ke. E ta papia na e momento ei cu Oswaldo. Anto kico a pasa? Anto mi ke bisa bo sa algo di realidad. Un partido ta lanta ta bai eleccion. Bo ta haña un hende ta worde pone riba e lista a base di su capacidad, etcetera, etcetera, etcetera. E no ta hala no foto. Por tin diploma ban bisa MBA, PBA, meester, doctor, e tin e diplomanan ban bisa. Bo pone e no a kore niun kampaña so ta meester mi ta. Dokter mi ta, mi ta pone niun kampaña, mi ta gasta niun depchi, e meneer a haña binti voto. Gobièrnu a bono e meneer a haña binti voto, anto bo a bisa bo partido ta fo'i gobièrnu. E meneer ei tin gastu? Ken tin gastu? Anto e partido a fia, bo a bisa un miyon na banko pa e kore su kampaña, pone su kas na hipotek, Pone un shopping cart pa bai campaña anto e meneer no haña ni un asiento. Ken a kere ke debe? E partido no? Awor e mesun scenario e meneer a drenta gobierno. Di cu e asiento den bia di dje? Awor ley tin ta bisa cu den dje. Awor dicon e tin bia di dje? Gasta ni un debe dje. Grato pasobra bo a bisa den aki. Bo ta paga ni contribucion. E la gana e asiento. Anto nos ta papia di democracia, anto ami si a kere ku e problema di e cas hipoteca. E koe a pasa ku par awor aki. Gana su bola ku su dos shen voto a koe asiento sali na carera, anto e bestuur a kere den problema. Anto kiko ta papia di democracia nan? Pa anto flor bo ke bo asiento di bo mes, bo ta lanta bo partido, bo ta bai pa bo tin bo asiento di bo mes. Ta steeds un bira, ta esei nos ta papia di democracia. Bo a pasa pa duna un un ehempel. Alex como primer minister, pasobra e no ta confia number cinco cu su asiento. Awor ora cu acepta bo pa bay reforma, pa cambia cu nan, bo di no, ta ley di screening. Tene cuenta cu e lider politico di MFK no por pasa ley screening, ta pesey e ke bin cu reforma. Screening di mes ta maka cu reforma. Kab'é koko. Nos ta maka. Anto ken bisa bo spanta pa boso skribi? Ta bo di, bo bisa loke bia pasa kaba. Pero pueblo kon mi ta duna boso un ehempel. Ke men ora nos a papia, wende ku doshen voto ta bai ku asiento, anto kiko ta tristu? E ta disidí den bo pais, anto no tin niun kaminda bo por reklam'é nada. Si e disidí awoki ku e ta subi OB na 14%, e partidonan por superá ku nan no ta bai kas, pa e motibunan ku mi a menshoná, anto nan ta hasié 14%. Anto ora bo ke bai reklamá, kua Glenn Soberano no tin partido, kon bo ta reklamá? Ken bo ta reklamá? Wèl, asina ei mi por keda duna masha ehèmpel, pero lamentablemente Atrobe tempo ta bai laga nos oyentenan ta spera si tabata hopi kla pa bo sa bo komprende kiko ta pasando pasobra nos tin ku yega si na un mihó Kòrsou ta posibel. E Kòrsou ku nos tur ke ta posibel. Bo a pidi hopi solushonnan pa ku kriminalidat bo nan skucha niun papi ta bini riba nan e próksimo edishon atrobe si ku mi tei. Pa eu mi lider hasi un apelashon riba mi, mi tei pa mi por splika bosan e kosnan i kon ku bai bini mi ke gradisi bosan. Inmensamente di a scucha. Pasa un bon nochi y no haci nada cu ami lo no haci. Bye bye. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.